Ardanq bae-eu sanqbof. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 49. Yaqkov saqdawq ngaeq yaf-euq. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr kuruiq jir-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Heugar uiqlar-awr, aqkar nawmaf-euq maeqshi keuvle-eu garkawv, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Yaqkov-euq zaqyo deuq-or, tiqkawv lof-aer uiqlar-awr narhaq lar-awq. Nawmaf-euq aqda Irsaqleqlav-euq dawq-anr narhaq lar-awq. Lurbeq-or, nawr-aq, ngaq-euq huqbaw zaqyo pyeuf-awr, ngaq-euq baoq, ngaq-euq ghaq ardanq bae duq pyeuf-eu uqtaf, muiqdui dui-eu taqhuiq taqmanr-eu jeq hawr-eu, muiqdui dui-eu baoq aryaq pyeuf-eu mae. Nawr-aq, ircuf lof-aer dur-awr, yawzif maqzif-eu mirnae, aqcawq taf-aer maqdzaeqler nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr nawqda-euq yufzar-anr davler-awr lavjawf-euq mae. Aqyawf ngaq-euq parsiq-anr davler-euq mae. Surmoq hawr-eu Leqbir-aq, tiq maer aqnmr mae. Aqyawfnyaf-euq micaer-aq, coeqler deuqler-eu jeq janrnaeq-eu keuka pyeuf-eu mae. Ngaq-euq nuima saflar-or, aqyawfnyaf maeqbawq mr-eu gar taq-ir. Ngaq-euq khanqsaer-or, aqyawfnyaf paf dzandzan-eu gar taqkeuq-ir. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfnyaf nuima paerlar nar-aq, tsawrhaq-anr saef-awr, aqyawfnyaf janrmawf nar-aq, mawrner kuirguq deuvtsaev naeq nya-eu mae. Aqyawfnyaf-euq nuipaer-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Aqjeq mirnae aernar-aq, nuipaer khoer-aq, guvlar paq-aer ghae-eu mae. Aqyawfnyaf-euq nuima paer-eu jeq zawr-aer ghae-eu mirnae, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Aqjeq mirnae aernar-aq, nuima paer duidui-eu jeq khoer-aq, yaeqbawq-aer janrnaeq-eu mae. Ngar aqyawfnyaf-anr Yaqkov-euq lafkhoer daeqbir naeq-awr, aqyawfnyaf-anr Irsaqleqlav-euq lafkhoer bijawr byav ma. Yurdav-or, nawq-euq maernmr deuq nawq-anr ya jaceuq taef-a. Nawq-euq aqlaf nawq-anr muir-eu tsawrhaq deuq-euq kawqlanr-anr jav taef-a. Nawqda-euq zaqdeuq-aq, nawq-euq maeqshi awbyav taef-a. Yurdav-aq, arlaqjaqshir-euq zaq mae. Ngaq-euq zaqyo-or, nawr shaq tae mi ghaq-awr ghofdav ler-eu mae. Aqyawf arlaqjaqshir aqpoer lof-aer uqduq gamof-awr gayuf ghae-eu mae. Arlaqjaqshir aqma lof-aer ghae-eu gar aqsurghaq lavciv ler peuq-eu. Yurdav-anr nae sanqpaq-euq gawqyoeq maqghawq-ir-aer, aqyawf-euq aqkuir yawkaq-anr nae dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq dovle taef-a. Shiqloq oe ngae keuvni, tsawrhaqzaq aqyawf-euq aerdawq-anr narhaq geuf taef-a. Aqyawf aqyawf-euq manq tanqlav aqgaf bawduv-anr paf-awr, aqyawf-euq manq tanqlav aqma-euq zaq-aq, zawr muiq-eu aqgaf bawduv-anr paf taef-a. Aqyawf aqyawf-euq maeqtsoeq aqgaf dzaruir-euq lafkhoer laeqtsiq-awr, aqyawf-euq paerkhanq paermanr shiq lof-aer ner-eu aqgaf dzaruir-euq lafkhoer laeqtsiq taef-a. Aqyawf-euq myavnuiv-aq, aqgaf dzaruir baqdanae ner-awr, aqyawf-euq seuq-aq, mawrner aqcoer baqdanae bacoq ni ghae taef-a. Zeqbuqlur-aq, iqmalavshav-euq lawrdae-anr jawr taef-a. Aqyawf-aq, lawqdeuq-euq naqduq pyeuflar taef-a. Aqyawf-euq mirkaq-aq, sirdoq-anr keuvni dzer keuvler taef-a. Irsaqkaq-aq, ghaqkhav-eu manq tanqlav pyeuf-awr, khavdaq-euq khavbaev nyiq hmq-eu ghanrcae yayuf taef-a. Aqyawf ghaqnaq naqduq yawmuiq nga laer hawmawr-awr, laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu mirtsaq nga laer yamawr ngae, aqyawf aqyawf-euq bafpu ga awv-awr, khavbaev baf-awr, bi katir-euq zaqkhav baqmaf yageuf-eu gar hageuf coer-eu mae. Daq-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tiqjeuq lof-aer, aqyawf-euq tsawrhaq-anr yarkhaq dar taef-a. Daq-aq, garjawq-anr jawr-eu arlawr pyeuf-awr, garma-anr jawr-eu dofkhav-eu arlawr pyeuf-eu mae. Manq-eu kuirnuiv-anr tov-awr, manq dziq-eu deuq saerpyav-aer ga-ir taef-a. Yaqwe Miqyaer-or, nawr kakhof-eu jeq-anr ngar dawqluf ma. Gar-aq, tanrjoe armaf nae bidae taef-a. Aerkhawf, aqyawf aqyawfmaf-euq kuirnuiv-anr deuv taef-a. Aqsher-euq mirtsaq-anr dzaqdzaq dawrdawr sanr taef-a. Sanqpaq-anr geur-eu dzaqdzaq dawrdawr aqyawf sharnaeq taef-a. Naqtaqlir-aq, pyaeqtaq-euq khaqtsaev aqma pyeuf-awr, aqyawf dawqmuiq deuq zmq taef-a. Yorsaev-aq, arsiq siq-eu lafmyav pyeuf-awr, lanrduq-eu dawqpae arsiq siq-eu lafmyav pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq uqpyaq-aq, lanr-euq khoertav candzeur luf-eu mae. Kavmyaq shafluf-eu guirzaq deuq aqyawf-anr yawkhav-aer tae-awr, Aqyawf-anr beuv-awr, aqyawf-anr byae-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq kav-aq zifluf-awr, aqyawf-euq lafduq khawf deurlar taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Irsaqleqlav-euq lozif hawr-eu yawrbo yawsanr pyeuf-eu Yaqkov-euq baoq huiq-eu ghaq-euq aqlaf, aqyawf-anr lavzif luf-eu mae. Nawqda-euq Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf taef-a. Baoq huiq-eu ghaq nawq-anr guiqlanq heulof-aer bif taef-a. Mq-eu khoertav nae guiqlanq bi oe-awr, nafdui dui-eu mirtsaq-euq lafov nae khawf guiqlanq bidov lar-eu uqtaf, zaq-eu jawrzar hawr-eu aqcoer-anr nae guiqlanq za taef-a. Nawqda-euq guiqlanq-aq, ngaqpoeq ngaqbawr-euq guiqlanq taf-aer muiqdzaeq-awr, mqmaq maqbyav yarzir myaqdui byan duidui-eu gawqjawq-anr tuvler-eu guiqlanq mae. Guiqlanq heudeuq-aq, Yorsaev-euq uqduq-anr jav-awr, aqyawf-euq maernmr deuq-anr nae bi tserpav dov taq-euq ghaq-euq uqdzanr lanrghanr-anr jav taef-a. Beqyaqmiq-aq, zawr khaq-eu khaqyaer pyeuf-eu mae. Uqshawq paw aqyawf nae shaqtae tae mi-euq shaqjir dzaq-awr, uqcif taw paw-aq, aqyawf nae caegeuf-eu shaqbymr bir taef-a. Tsawrhaq heudeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq pyeuf-awr, dawq heudeuq khawf aqyawfmaf-euq aqda nae aqyawfmaf-anr aernaeq-awr, dawq ngaeqghae naeq-euq dawq mae. Aqyawf-aq, zaqyo aqyawf ghaq aqyawf-aer dawq ngaeqghae naeq ngae, khargeur-eu lof-aer dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Yaqkov shir-euq khoernar-aq, Yaqkov aqyawf-euq zaqyo deuq-anr dawq bif-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nymq-mr ngar ngaq-euq tsawrhaq deuq naeq-aer ghofjawr ler-eu aryamq keuvlar-euq mir-a. Heqtav tsawrhaq Erpaqluq-euq daeyar-anr jav-eu lokhanq-euq lafkhoer, ngaq-anr ngaqbawr hawr-eu ngaqda naeq-aer khoergar bafpanq naeqlaf-awq. Lokhanq khoerkhanq-aq, Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer, Maqleq meuq-euq maeqshi, Maqpeqlar daeyar-anr jav-eu mae. Lokhanq khoer-aq, lmqbymr geuf-eu laer Aqbyaqhaq Heqtav tsawrhaq Erpaqluq-anr nae daeyar naeq-aer tiqkawv lof-aer zeur tsaev-euq mae. Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq miqzaq Saqlar-anr khoergar bafpanq-awr, Irtsav hawr-eu aqyawf-euq miqzaq Leqberkav khawf khoergar bafpanq-euq uqtaf, Leraq-anr khawf ngaq nae khoergar bafpanq naeq-euq ma. Daeyar hawr-eu daeyar khoer-euq lafkhoer jav-eu lokhanq khoerkhanq-aq, Heqtav-euq tsawrhaq-anr nae zeur tsaev taq-euq mae. Yaqkov aqyawf-euq zaqyo deuq-anr khoerlof-aer dawq bif ghaq ngae, aqyawf-euq aqkuir yufzar-anr cawq khof-awr, saf tsaev-awr shir-awr nae, aqyawf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer ghofjawr ler-euq mae.